बच्ची का नाम मानुश्री है और मैं अगरतला में हूँ अभी। Norok thumbnail nugwi saino mankha na, omo bwtwi hai topic video. Au, khoroksa chini mwnai cancer bemar manjak Sanjana Debbarma belai no jwngjalo achaijak, bo aswk khe bini sorir dundukjak, sana hamya tei chini Tiprasa jotto lukuni borok rokno chini Tiprasa rok bono nogo thangwi help khai tongo, baksa chada khagwi nohorwi tongo. Tei Google Pay ni bisingtwi bo nohorwi tongo chwng social media ni bisingtwi sai mankha. Ang kok sana nangkha hai se khoroksa Mumbai ni artist Hussain Mansuri Tripura o phaijak. Tamni bagwi phaikha hwnkhe bo Manushree Chaudhary no naina bagwi phaijak. Bo tamni bagwi sinijak hwnkhe bo social media o aswk khe buini help khaio je rang kwrwi rokno eba mai masiya rokno kwrwi bigra rokno bo aswk khe help khaio. Bo kaisa social worker se. Tei bono Tripura ni je wansa rok ba wanjwi bosongni borok rok bono rwngwi nahaka Manushree Chaudhary no bo help khaina bagwi. Tai hinkhe o bising bising chwng Sanjana Debbarma ni kok bo bini thani o sogwi khe belai no chao, tamo hinkha khe Sanjana Debbarma no chwng aswk khe jotono rang rok bai help khaikha, haiphano a rang bai pusukya phano wngmani khe bo help khaikhe belai no chanai hinwi ang uansugo ani mote o. Tei o manpili tak belai no social media o kasai tongo, bo Manushree ni nogo thangwi bo chubanani kokrok saka, tei borok bini family borok rok bai kokrok saka Manushree ni bini ama baba bai. Tai hinkhe social media ni bisingtwi chini joto Tiprasa rok hinwi tongkha, Manushree ni oro se bo thangwi mano hinkhe chwng Sanjana Debbarma ni nogo bo bono twlangwi mano hwnwi tei help rok khainani bagwi social media o kwbangma jaga o no social media o viral wngwi tongkha tabuk. Tai chwng jotono tabuk je sinai nuknai rok bini khunju o eba bini Facebook page rogo comment khaikhe belai no hamnai hinwi joto Tiprasa ni lukurok uansugwi tongbaikha. Sanjana Debbarma no help khaikhe belai no chanai hinwi tak o manpili belai no social media o kasai tongo. Tei o manpili nukmani pore nok bahai ma tongo tola comment khai sadi. बच्ची का नाम मानुश्री है और मैं अगरतला में हूँ अभी। ये बच्ची को SMA type 1 की बीमारी है। अभी तक आप लोगों ने 3.5 करोड़ रुपए जमा कर दिए, बराबर? यस, बराबर। और बाकी के कितना? 15 करोड़। 15 करोड़। 15 करोड़। करोड़। ऐसा तो लेकिन 9 करोड़ का है ना डिस्काउंट करने के बाद। हाँ। तो आप 9 करोड़ ही बोल देंगे, क्योंकि वो 15 करोड़ का वो प्रॉब्लम हो जाएगा। बराबर? ठीक है, अभी आप कुछ बोलो, मैं वापस बोलूँगा। ये आप बच्चे को देख सकते हो, मानुश्री कितने महीने की है? 22 महीने की है ना। इसका हाथ बराबर तैरता है ना पैर तैरता है, कितने, और नेक कंट्रोल भी नहीं है। और आप लोग ही इनकी जान बचा सकते हो। आपसे जितना हो सके प्लीज 100, 200, 500, आपसे जो हो सके बच्चे के लिए डोनेट करो और प्लीज इनकी मदद करो ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा, और ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि ये लोगों तक पहुँचे जो सच में इसकी मदद करना चाहते हैं। अभी तक तो पूरा त्रिपुरा एक होके मेहनत कर रहा है, बाकी अब हम सब हिंदुस्तान की अभी समझो उम्मीद है कि सब मिलके करें। मैडम, आप है ना, वो वापस आप कुछ बोलेंगे?